Gymani Jerry, agus tá 100,000 fáilte rúd bidí chlárna seachtainna seo. Cahamaidinis seall nocht in indíle ceoltóir agus daimseoir agus fearsíimsíochta ó límbrich ó rúchasacha tá na chúnaínis a gúnda Hebradáran. Nes cha sé scór blianta mar raimseoir bailé go profisiúnta agus heistilte cuidhá an dain sna blianta sin. An 1970 sa híon, bhuach sé críomh na héireann an bheadóig stáin, agus tá sé dína an damsa seanós seine sna lehantaí seo bailá iad, agus an múna damsa agus ceol go ógagus go ísta an áithrúcha séin tíráí anúd cultúra an áite bhfuil dogann siad glynn bhahar lóid a gúnda Hebradáran. Tá tú an ráid bailá iart? Tá. 100,000 fáilte rút. Garmagad a bhaitin. Rá ceoltóirí chéantaíomh go do bhaintear ará nó ar tú héine has a cruspéis sa geol atóige? Well, is dóilm go raibh ceol áitéigen I meas mo bhaintear ach I mo chláán féin is mis an taindanna leis an ceol, nó a lenaráig leis an ceol. Tá ceol ag reintíní sa cleán ach is mis cinál a lenaráig leis. Go dtí levéil profisiúnta. Na bhín duine na gasúr bín sé deisteach sa bheadóig agus se go siúd, b'neadóig stáinna bhí éitsa dosacha. Well, eisteach an rud é níor hánas chuig an ceol go dtí go rás beagnach ag fágant an bhanscoil, trastalíos ar an bhanscoil, an bhóscoil, an taon gaelscoil a bhí ann I chathair Libaní ag an nám, agus I ní an nolog agus ach beidir sé bhí fácha gom, tháinig ceoltóir ógisteach chun an adó go bhúna. Agus soníar a bhach reintrangin agam leis an múntóir sin ach gan istam ag an nám bhí múntóir den scahagam mar inis tá scal olmhór a ché ag an duna chéana si sin le rá Deirdre O'Brien bhahan. Ó, se. So thug si antústam ar madog stáin. Se agus bhí sé an dígursach agus passionanta fin ceol agus fiochas suas sin freisin. Na húla se linne se tá na pípiad bailaiad. Na pípi agam agus an adog mhór agus seinim ar mandolin freisin. Muise. Se, just crispéis mandolin flian amháin agus. I bíad na cinálach, ben ceol céan an se chasa a me ha casa fedóig mhór agus pípi agus mandolin. Cyrigás, i bíad na rilaní céan a chasa, nó bhfuil... Bíon agus ní bhíon le haid gach uirlis ceol, bíon repertoire faoi le. A bhí níos fear ar uirlis a bháin I comparáid le uirlis eile. Mar hampléis minic nóir a bhí meid seint ar na píbilin tag an písa cúm nach bhfuil seint agam le fada de bhar beidir nach raibh meid seint na píbí le cúpla seachtainna nó an mar a gceannar an flút. Tá gud písaí héin fellú nach go máil le hí pípaí nach meach fellú nach beidir le hí mandolin. Díra an ceart amlána go sé. Cluisiú muid ceolhait ar báil tá neadóig mhór in sinnéad ach an damsa seo, an damsa profisiúnta seo bailí I tuine. Inisiom, ce a dánig se dosach? Ce den beg an staire tá baint leis go díirech? Well, has níos féin timppel an bblion 1960 sé a chur spéis sa ballet clasachach. An rud a hála ná bhíos a gobir I bhíos iníg má áirteiste dhéanamh agus bhíos a gobir mar cheoltóir gach íthe sa teachtain bhíos ag sein ceol agus mar a hála sé furas periticéidí chun dul go dtí airtlan na manisteach I hamháin agus chús I maiile clíomh bhí cónaí ar me gnám. Agus cúsán agus don chéadúir chunig mé ballet bio agus láirech ar an spotta dúirslam féinnig sinrad a bheith siúlagam a feith me héla seamach. Just bhí sé có taringtach agus heasta going mé I ben chéad áfarca bhíad ar I lehéidir go ramsa. sé feici go mar an scáláin beidir an telefís nó I scanáin ach an difriocht nuair buine tú blast a rud bio. Céir a bhí speisialta baint leis roi dáirlet nniu? Bhí sé ealaíonta. Is minic le dásaí goalacha mar hampla ní bhíonn tú a chur tresna ach písa sprí. So ach leis an dása clásachach bhí deisigat
gachnál rud a chur tresna, dom rud é gur átú brónach nó úidnach, diad fáis na chur tresna, le a chud dása, dá meach, sais found spríart fecht sin freisin an chur tresna. So bhí éagsúlacht is dóla mi wad ní smó buint leis. Nus, Ní me chur locht in the dása. Is brala míad, ag I gcónaí bín tú mairach. Céas a dánig sé an chéad láíomh an damsa bell? An damsa bell is dóilm chuna bheith fearnach is ón idáil agus an reinke hánig siad an céadúir agus cúis tresna di an rúis go dtí Bannerine Catherine a bhí I bhaim ag an am thug si curid an na báistrí dása ón idáil agus ón reinc tresna go dtí an cuat agus hasníidir a chur sim sa dása mar dása le haig Ardán le haig fechantar le haig Arklan agus is an sin a dás an tradiisiún sa rúis. So, ní si dúchasach sa rúis I dosach, cé gur ceapan gachtaí duine beag na mór, nuair a bhín si de smína bhar cuasí bealagar ó an rúis an tíras ní sé dúchasach. Ach ní mar sin agus ra mór an róil bon nar a hosa tusa, tasam chunig túm le lí agus sehaid, testín sé sehaid. Ní ra bhena go mar réon den eile bhí man an radichéanna. Ní ra. So, Cynneach tú fólam na dá? Well, colús a chonig mewn tespántas dása leis an bella compántas náisiúnta na héirean, hosig méid fisrú fi ranganí cad a bhí fáil sa chair, agus hánig mé múntar andeasar fad múntar a benam Myrtlelamcan, agus fi studio cí dírak hias I sroid anri, dírak in aca le Arnott's an sin, agus is an na chuig mé agus chosig mé freistal a ranganí cé go rá mis a sach sean I gomparáid leis na páistí vítar an óg, vítar cóard le mo glún agus hí aglan dánarm agus mé léimt gur tuach mé núsar ar cean na páistí bhí se có óg ach heasta going fálam agus bhí orm fálam ón tús ón tasach. Agus Well, said mór an ske lamsan leis sin írin ach feici me. Mam nach bhór te bheith aclaí go má, ní bhór te bheith láidir. Leadan trénáil bhuiinn sé leis an eilíon féin. Conas sais na glúiseachtaí chuir tresna ar slí eilíonta ach an chuideile an trénáil caiidú de chorp sais ar a hórta de chorp agus chamaid go bra leidir mar is minnig a bhíonart sais na mrá a ordú san éir agus cadú bheith réisúnta leidir. Tá techníí gist cínte ach ag an céanna caiitú bheith leidir mar nuair a bhíon san éir is a bhín agus a gatú beanna bheith crochta le láimh bháin san éire a gra. Amanta agus caiig anna bhaoiní na bheith an ben anat mar damsúir. Go dite sí? Go dite sé. Agus or hitiríomh le líndach a damsa? Well, béidir úr a bháin, béidir úr a bháin. Bhím mar I man seo who's in Arklan an Géirsi agus bhíos den néntí le ma fertner, Joanna Banks, agus bhí rud an contúirteach le déanamh chuing sa dása gach ihe, agus ihe bháin mar is go ná chas thuas an éir ach agus fan deara níhe chéine, ní rá sí teachta níos. Nó a nús. Ní rá sí teachta nús agus ach cas mé timppel go toban agus chonig mé agus ar a bhealach síos chuig an óláir agus churis má cha mé me gála a timppel éirí chun í a hábháilt an damáiste. Now is féidir mar rá nachrá sí láirtlim ar feig ar a leid trí seachtain nachrá. Is sé charh a míhás agus imach gach le tarlín sé imach gach le ben agus fear ar státe cé méidir bheith san grúpa mar. San grúpa de an ná bud branse an grúpa agus gag branse ar céhéid airgid atá fáil an grúpa de an ná bín beidir gá a zéan damsóirí ar an Nordzán agus I meas sin beidir cúpla príomh dámsóirí agus an sin beidir dámsóirí sa chóir de ballet beidir sús le beidir dozéin nó fé dámsóirí tíomhthíirte. So cos níl sé numracha chun seo ní ballet chur a siúl. Mar tá níir sin siúl sa chúldre nach feictir on lach fechtna. Bhfuil slíomhhairechtáil wahanna bhfuil Tá slí marachtáil ann bid bhfuil si go mar sin céisteile. Bhfuil? Jerry nach bhfuil. Jerry nach bhfuil. sé is dólan go mín tú cinál beobacht.
Tá nómarcha dásóirí an. Agus iad go léir a lá an toscéanna. Agus láháin, uirháin a bhí dásóir ag imacht ón cólacht, agus bhí mar tresna í Lúndan Sasna, bhí mar a chur legan dása den Playboy The Western World ar siúl san Arklan an Sadler's Wells. Agus fadas a bhí mar ann, chochríadar sais trílacha chur siúl a haig dásóir nua chuirtisteach sa compántas, agus ní raibh spás le haig dásóir amháin, agus tháinig 300 dásóirí ann le haig an tríl. Tháinig? Le haig áltaháin. Sé so léirín sé sin cé. Agus pánin sé. Consmartán sé. Tá nedóig mhórad bailíocht le a híhann sin ar bhiste leit písa ceúil. Befreilm. Befreilm. Seinig mé péir part fuór mé ón fidiléir Moira Brannach ach a chum Gary Walsh sé híd. Dé leit. Má fe. Anéir, sin go dés bailíocht, agus tá neart gon cheol sin ar nó sa techa hí sa neice le glunne bhar lóbe ná táú. Stig sa ceanna ar lí tá ná na cultúra. Bhag mé sios go dtí an gleann ar lí rein blianta hin, ach bhí mé tréis éirí an dá sa profisiúnta, agus heasta góim níos mód an cultúr gaelach a bhí timplarm. So hánig mé ar seft chun sinna dhéanamh agus chusníos amach ag chur ranganí cheol agus ranganí dámsar a siúl. Agus tréis rein cliantan sin thóg mé anad cultúr mé féin. Agus is ánan is a bhíon seisiún ceoil agus bíon grúpi búlaisteach go rialta agus gach blian chuim scoil saoir a siúl ar bannam éigse ar lí agus bín sé sin arsúl I míúil gach bhliain. Agus tug an cuirid na ceoltóirí áránaí agus dásóirí is fear in éireann teacht le haig dear seachtainna agus bín sé dochreite in áíire agus bín na daoine áitiúil a bín si just ag stána agus bín si antóci. Nach ínta leis an méid sé. Ach ní léon rud den canál sin arsúil sa ceantar sin so cheasta góim chuirlis. Ná le go díú faoí sin íanam. Fan le dine go fólacht tá go leor scéal teile leín se chaid freisin rinne faoid a híal bailíocht agus be de ceint le a ríiste gan cúplanúméid. An rud céanna ag bail a ribe fanna gélín go gluise sib tiile scéalta bhain bhersas chun de limní ó rúchas roi galvin na a bheits me de reislib héis na bhugriise. It's always been survival of the fittest. Survive the day. Drink Yop. He lifted up his arms. I'd never seen anything like it. To hear. I'll never forget the day I met him. Well, everyone sweats a bit. It's normal. I didn't think much of him. In fact, I couldn't stand being around him. And then he found the answer. Now, I really like him. Lynx Dry.
It's more than a deodorant. It's an antiperspirant. In the time it takes to run this commercial, you could call Optical Express and we could help you transform your life. From only €595 per eye, you could enjoy laser vision correction from one of the leading eye care specialists in Europe. Our expert ophthalmic surgeons have a combined experience of over 500,000 procedures. For your free information pack or to arrange a free consultation, call Optical Express. Laser vision correction from only €595 per eye. Call 1-800-818-543 now. Extra Fusion Sugar-Free Gum. Now in tasty raspberry, blackcurrant, grapefruit and orange, pineapple, banana flavours. Cid fáilte beis an glár córa agus feartha bredáran Roy Galvin in indí linnean seo córa nocht. An chuirsí sa bhí aon sin ar a dams an cinál sin dams agus ra mór an gailgóirí nuair a gailgóirí be a chuirta bhain Ní raibh mór an, mar ní raibh mór an daoine an tíirse ag lech apát sa cinál damsa sin. Go minic is daoine ó Sasna agus ó America bhí postathe ag an bailach campántas náisiúnta na hÉireann agus Dublin City Ballet Company agus na chomhlachtaí do campántas eile bhí is páirte cló. So ní raibh an ceangal sin. Agus is dólam ar bhealach go bhirtín sin rud a hála, tairg méid mí hásta. Nach ra gailgóirí. Nach raibh an cultúr gailach timpelarm. Bhí gailgead na bhí tú beag go gailge scoil agus... Nuair a bhís anóg ag an gail scoil bhí. Ar cháil tú a? Chail mé mar nuair a deistrik mé gotí an meanscoil is béirle dúsáide mar agus ag am artistíring go raibh anna chuig cailsa gom. Agus sa bhíon éidir nócha trí os níos a bal chuir simsa gailge agus bhí simi gcónaí agam ann ach just ní raibh an deise gom. Agus sa bhíon nócha trí os níos a chur sim comó sin gur heasta goin rud a dhéanamh faoi. Scuimhin am lábháin cúla mé daoine ag leart gailge. Áid ag ní maiile clia agus stop mé chun éisteach lá agus bhí sé chun ná dúra agus chun líofa agus dúras roi tá idachas den scoffaite go sa bhanscoil. Agus níl tú fiúnán Albert Umlánach ar le chéile chattá treéis tarlaint. Cén fá ghfuil sé mar seo. Agus lei sin hosníos. Agus an slí chosníos ná drasal mé cuasa an gear le gailing a bhí bhíreachtal le gailing ach chosníos a géiste le radio na gailteachta. Agus déist mé leis an radio gachlá. Agus nuair a bhís a gairí tuiseach mar ní higus gachrad a bhí arácha ar an radio nuair a daríos tuiseach just bhuach mé an radio go hamláán. Níor deis mé go dtí stáisiún eile mar níor heasta góim éisteach le béirle. So there's fuch me on radio agus sin in a dhéag sin chuplóir clig in dhéag sin Christa Siúla ríiste. Man bala ias gúil tar ma hef ní bunist. Well mátá radio na gailta lara tar fin a chudaigre ní gá dal níos fud a námise. Ní mar rágúil cuasaí gramadí fasmacht go mar scéile. An dámsa seo tú hééis síse chum sa géadle go míocht tú chunealsúas na mrá le léaláh agus gur míocha hartar chuganíige go ar a stáitse. Ach i ggéadrait ní fearú chuir mór an Spéis na Siemens na mrá de híal le de híal a chahaíon le beannas. Agus nach maithan rud é? Ar bhealach. Dearan bhfuil sé an Jackart a fér hitse go níosach i bhí na gobar sa dása. But tá simimecha sa mrá mar tar namarcha dóibh hart. Nimarcha go na mrá? Don na mrá sé gínsa gan áras. Agus bhfuil nimarcha go na firthart? Tá céad tá an áir a heb mar a bhíon gan á. Well, réanús, bhuna tusa agriacht a dúg túin GAR. Gailgóirí éireacha intathe. Cén bhliain? Rís a bhliain néideach nó go trí nuair a chosníos a chur sim sa gailge rís tháinig mé suas leis an smaoinemh seans go bheith sé go jazz teach le chéile le daoine eile leis an dearcha chéanas atá agamsa agus gailge álam sa slí sin so chuir is fógra isteach i ceann don na iris leabhar
atá díirithe ar an phobal éireach nó an phobal homognéasach agus fuair anna chuid freigraí, anna chuid litrice chána isteach. Agus bhí ún an dánorm go raibh nirid sin fear éireach muin sin agus síimechas sa cultúr. Tram le gailge? Le gailge. Ach nach rá an aine dar a brúhi seo? Ach ní rá an aine dar a brúhi sin? Ní rá brúhi seo. Ní rá. So, has ní mar ag teach chéile go rialta gach seachtain i maiile clia dal amach le haig béile nó dal go dtíon an pictúrlan nó dal amach go dtíon pub. Bhairt tú an Iorán ó chum an lúc le scéil mar ialta GAA mar dara? Níoras. Níor? Níor mé. Will GAA an a gúnaí? Will an No, agri? ní mis páirta a hiile de bhar bhfuil mé tris bag síos go dtí chun de hebredáran ach tagan grúpa le chéile cínte go réalta hús i maiile clia. Ach tá mé cínte gur chóla tú i do chud teistil go mór ó cheantar gailteachta nach múna sásta a bheith rintaíine leis an wacail éireach úsáid sa gás sin. Mar is tusa bailíart a chud is stampáid, is tú dúsáid ag an chéadúir ar a meallach sin. Nach níon tín túlam. Ein tíim le céils go amláán ach má tá daoine mo hin siad nach bhfuil sásta bhfuil, you know, cad is féidir rá tarf siúd. Mar an focail láirid mar dear sin is brí eile bhaint Taisa gom ach mar an céile sa béirle. Bhí cíal difriúil a bhaint leis trád an saoil ach an níos ní bhainean duine be úsáid i méle as an focail nó an legan béirle den focail sin. Sílim go bhfuir tún ceannas fear bailíar tá an focail gáúsáid i gúnaí. Ne. Well, éim go miniceach mar bethe, tá ní teile daine núna tá ní... Bhfuil tíir gé, tá sí meas an phobal inis. Tá sé muin sin inis. Agus cluis mé go rialta inis an radio nó an telefísnú sa nótáins na meán. Ach, rénús, centrá go de híal, héin, hiictú go má bhearlet de híal a chahe le fear. Grás di friúil an slua. Is dólim grás ar an meánscal. Is dólim timppel ís ceann ó chuig bliana déag díis. Bhís istigh sa rang I tuairt fannéara go raibh roiint an na buachlaí timppel arm go raibh siad cinál ag airí dachúil agus taringtach agus ceann gád an na múntóirí bheith Stan taringtach freisin sé. Agus roiin... Bhís a chorama mú ag stánar thum. Roiin dis na chaid an uairsinne de scélínse chóib. Abel am rís? Roiin misnechaid ag an am. Ní raibh, mar bhí mé óg agus ní raibh muoine nó go mar réanós fhí ábhar be. Agus... Cé ghóirin is tú ar dúsa? Cé nóir? Cé ghó, cén duine... Irin is tú Somália? Chuiflam. Somália, dúirs le mo bháthir nuair a bhís timppel dearing néimlíonna déag díis. Dinis mé do mo bháthir. Well, an rud a hála ná, chanig mé isteach I hamháin agus bhí sé andéanach san ihe timpplar le chuút trí sé héan ar maidin agus bhí mo bháthir trína chéile ar an gáhan agus bhí sé an gáhan go dtí an stáisiún Gardsa I Pearse Street I Maileach Lia. Agus... Húlas isteachtaí an ársán an áid ar choníoring ag an nám agus nuair a bhí sí críochnar chuisi síos an fón ar chánig mé isteach agus tuairs cad a bhí dír go siúil agus tuair sí go raibh imníorthaí go raibh rud uafásach tríéis tarlú dom agus tuairs ó tuigim a bham tuairs ag an bhuiid sin le mo bháthir. Well, a bham ní hé bháin go méid mé ag teacht isteach déanach a se amach seansnach méid mé teacht isteach a chrubbis na ihe. So catú ghlacha le sin agus ghlach sí le sin agus an sin ag an pointe sin you know dúirs well fadas bhfuil méid ag leabhar faoi cuasaí dúirs le go rás éireach agus dúirt sí gur bhí cé hena féin. Dúirt? Ja, agus chur sin únarm. Daine síart a be? Tír gé. Agus chus ceistírí. Tír a hinna bhí ólas agat. Agus dúirt sin nuair a bhís timppel 3 bliana díis. 3 bliana? 3 bliana, agus sin bhí feargarm. Dúirs le cén fág nar thug tú cardam cén fág nar fléitún an tábhar sin leom agus dúirt siarm go raibh hí fannach go dtí grás réig mé féin. Agus dúirt mi sé go raibh mé tréis bliana choristeach agus mé féin trína chéile ar agla gur méid mé choristeach ar hí a ginsintaí agus an tóla se aici an dábar fad. So bhí mé harfa mí hástal am a bhar feag tréifh sé beag. Cén áid ratúra tú néirin nó thsáile nar a bhí tú hen ré, Bhí san sé néirin. Bhí sús I Maileach Lia.
Na de fuirtú de chéad fóg mar deir an slí. Tír cé, sé bhí me hús in maiile clia. Má le clia. sé. Agus bhaid sin ar aí rá críní sláidir agus misneach níos fearrad. Chánig go misneach de réir a chéile. sé chánig go misneach agus colúsa has níos ag búla le daine eile cosúla an féinnig chánig dardig an misneach. Darda. sé agus connic mé daine fí ag fechantar daine agus saoil brathacha agus iad fós éireach agus Cenáte sár a bhacha tú síl go mo bhhaileit bheith uhéin mar dearad. Ní mór an chans go dóile mé an námna tá mé go síra go dtí na seachta agus ní raibh mór an ag tarlúin seo tíise ó heh ceart a daine daine éirecha agus dóilem fuiléad nuair a bhíos ag obair mar cheoltóir leis an cholacht an compántas Jury's Irish Cabaret bhíos le siúd a feig trí bliana agus gach gíre chumar haar lear ag déanamh camcuairt agus cúplaúir chumar tresna go dtí na stáidsaí aontaithe agus is dóilem chugus cuairt ar chathair San Francisco agus is ann na chonig mé an saoil I gceart. Ruscailt San Francisco de Húlagad? Diad fárá chósús go dtí an Counter Castro ina bíon an pobléireach bailthe le chéile agus chunig mé fear ag siúl ar na stráid le lámh agus fear ag póga chéile agus chun ná dútha agus dúirs cat ag tarlú sa bhaile cén fág bhfuil sé maratá sé sa bhaile agus bhís an úignach ag fágáil cahar San Francisco sé. Bhfuil cara buachal in sé hain? Ó tá mé sacra síos le deimlíon na nósanis. An fear céanna? An fear céanna le deimlíon na nósanis. Tá mór le chéile agus mé fósta gláir le chéile. Tá. Tám is anam dó. Tám? Réireannach ha? Is éireannach é, sé as Kildare, chunda Kildare. Agus ar bhhaileit go meach tú hain agus tám an an pósa, mar níl sé sin án? Well, níl an rá chuin. Cén fan nach bhfuil? Cén fan nach bhfuil sé banán? Brethir na dlíthe níl. Cén fan nach bhfuil sé banán na dlíana éari? Tá mí a déanamh tá glúiseach tar siúl. Bhliscot tá daoine ann agus tá si de carbrú ar an rialtas an támar fad na rialacha ahrú. Ach níanann sé... Ba bhrealam an rá bheith am bheith pósta ná cam i bheith cuairmach mar níor dír ma chéile arm é a fós agus níor dír mi sé ar a fósas. Na dír? Bhfuil sé befeirir i chéile mar bheith chut a feirir loch go bhíar ó ceann gon cheanna le. Ar éanús, níanann sé mór an difriocht ar éanús, níon me caint tartéin agus ar de chara. Ach ar an síl am sinna destín bhaid daoine sé fidnum rá... Cínte, testín sé cínte, agus pór an rá. Ná tá an trémán, tá déanra an agus ní hastíí nóha sinna dhéanamh. Bliscot an fobléireach. Tá siad lánsásta ní hastíí nua sais ahrí sé dhéanamh ar an rud hetricnéas a chorbe. Tá sa. Agus tí fech si go hamlan i gcuine sin. Bliscot. Seans le arús chulhás le tiile a brigus tiile cainte Má mí chrí go bhfuil mé pósta. Móhína be? sé agus caham fáine. Céirt Spáin? Caham fáine. Cahan tú fáine pósta? Agus léironn si sin go bhfuil mé pósta. Bhfuil fáine ar tám? Tá. Tá. Tá, agus tá sé lán. Sásta é chaham ní bhean chálaí bid lííochttasteach ar bit sé pósta na gríí bailíir. Gur míle maithe faoi hecht go fádalinn agus élínseach idir ceol damsa agus de híal persanta ghág déan leinte ag Ray Galvin. Agus ghág déan leinte agus sé Somália freisin chláán be muid liberís le chuna dé agus muid córa le duna cínteile in teachtain se thugann. Ach chunig í héin i dtíana an rud céanna go chean seachtainna agus harad a beheile go go deasláinte ar fad. An teachtain se thugann sí máire í thuama bheits am an cainte le Martin Tampianin ar córa. Agus fós le hecht sní máirecha teir TG Ceathair an tú an nó ag leabhar hééis seacht a plé cuasaí creide. Páracha an neachtainna cá láin díle sagart ísánach, ehlís í chearna inon díle mánaí budoch agus cléanna a fisrú cuach na nainge leis sinna techt chugaís ní máireach ag leabhar hééis seacht. Fós leach níos dearnaí nacht begílinn le ha Rosnarún ag leabhar